Tuula. Tuula nja kujjamu gwo nja kujjamu gwowagira. The last prepare. Play. That is okay. Nyowe nimpamya ngu eki eki twatandika because omu Mbarara City nari omu Mbarara Municipality kikaba kitariho kwonka ogwo sports officer yareeta enkora nsya ei turikureeba ngu abaana nibaza kuhinduraho ahabw'okuba abantu nibateekateeka ngu itwe tihaine eki twakozire kiro ahabw'okuba twine Seezi yaasingire ensi yoona omu University Games kandi ari aha naitwe ekikumanyisa ngu na n'aba abaana nibabaasa kusinga world record nari bagibureekinge. I ran 60 meters with hurdles. I was the third out of six. Well, I'm, I'm really excited because it has been an honor coming here and seeing all the schools, some new people making new friends. We all know it's a nice experience. Nimbaasa kutwara omugisha ogu kwebaza ba teachers bangye abantiremu ogwo omutima gw'okugira ngu waimpuruvinga aha kiconco kyawe norugamu omuntu w'omugasho. Twaza n'eizooba nibwo turiyo nituselectinga tiimu yaitu ey'okuza kurepresentinga Mbarara City aha National Championship erikugumu omu May erikwija. Kandi omuri Mbarara City after so many years, Mbarara City etakuza omu mizaano egi after 10 years approximately hati nibwo yaazamu. Omwaka ogu twaregisitaringa abaana baingi b'okuruga omu divisions mukaaga kandi barikuparticipatinga omu disciplines zirikurenga ikumi. Omugasho gw'egi tournament ninga okwiruka oku n'okutoorana tiimu eraajwekyere Mbarara City. Under 12.